I ni nôl yn y gegin, ni dal yn y gegin. Pwdyn bach, ond cyn hynny i ni wedi cael cyfle i flasu'r chowder pysgod. Fi wedi bita fe gyd, oedd e'n flasus. Ie, i ni'n blant da, oedd e'n fendigedig, Lisa. Fein iawn. I ni'n barod nawr ar rhywbeth bach melys i gloi, os gwelwch yn dda. Ie, dim problem o gwbl. Ni'n mynd i wneud cobbler, sef fel sgonen ar ben unrhyw beth mae'n dod i fod yn hollol onest, a fi wedi galw hwn yn rhyw fath o gweddillion leftover. Chymod ymal iawn mae gyda chi ffrwythau falle sy'n dod i ben, sy'n y plant y moyn nhw, mae'r falau, cron o'r afal wedi mynd braidd yn wrinkly. So chi i ddefnyddio afal. Mae afal yn sail da i unrhyw beth fel hyn i ddod i mewn pasta, tarten neu cobbler. Mae dy fi'r plwmiau, mae fi wedi trial cadw at pethau coch er mwyn cael creu lliw. A hefyd, os yn eich rhewgell chi, os ych chi'n un sy'n hoffi smoothies, falle, neu ffrwythau di rhewi yn yr haf, a mod chi hanner pacyn o hwn a hanner pacyn o'r llall, nawr o'r amser, falle, clirio nhw mas, allwch chi ddodi nhw gyd yn sosban. Ie, mwyar, falle pobl wedi bod yn casglu mwyar. Ie, mwyar ers haf diwetha, falle, cyn bod chi'n cael crop leni. So unrhyw beth fel yna sydd gyda chi, a sy'n really ots, os gyda chi fel smoothie mix a mango a banana, mae gyd yn gallu mynd mewn. Mewn a fe, just cwpwch chi. Gwniwch chi gyd â'i gilydd. Hefyd, falle bod gyda chi pethau yn yr bowlen, dyw'r rhain ddim drosto, fi wedi prynu rhain yn arbennig, chymwllwch chi'n neud beth chi moyn. Llys yma, efe llys, blueberries? Ie, llys, ie. Llon diwrnod o'r rheina, falle, yn mynd mewn, fel wedes di, mwyar o'r llynedd. Yr plwmiau yma, fi wedi torri rhain yn fan. Os gyda chi ambell i banana, dodwch e mewn, does dim gwahaniaeth. Ti'n neud rhywbeth arall yn lle banana bread, neu torth banana? O'n i wedi gynnig banana, ond dyn ni ofn deu banana, rhaid gobych chi chwerthin ar fi. Ond mae banana yn iawn. Ie, jyst i ddefnyddio popeth lan. Pethach melys, wrth gwrs, nid unrhyw bethach, chymod, nag salad ni'n neud nawr. Ia, oce. Dim tomato, ond ffrwyth, maen nhw'n gweud tomato. Ffrwyth yw tomato, dyw tomato ddim yn gweithio cystal yn fe. Felly, mewn ar hynna, fi wedi ychwanegu bach o siwgr, wrth gwrs, os chi'n defnyddio pethach melys, a bod chi yn dyrru afal a banana, does dim eisiau cymaint o siwgr. Cadwch e'n fwy naturiol, a mae'n neis i gael bach o flas. Mae rei pethau, mae eisiau bach o help, os e'n mwy sir. Ac os chi'n defnyddio lot o bethach melys, fel mwyar i gyd, dodwch gwasgad bach o sydd lemon. Mae hwnna fel sydd yn rhoi tymau bach o gic iddo fe o ran chwerw. Mae jyst yn neis gyda'r ffrwythau melys. Mlaen wedyn at yr topping. Dy fi 250 gram o flawd hunangodi fyna. A tra bod ni ar y blawd, bod e'n hunangodi, fi'n mynd i ddod i twtch bach o powdwr codi hefyd. Fi'n mynd i ddod i 125 o fenyn, neu margarine, a wedyn fi jyst yn mynd i gyfuno hwn, ddech chi ddeud e mewn peiriant yn gogloi, ond jyst rwbo hwn mewn tan y plant i helpu chi â hwn. Mae fforc yn neud y job yn gret hefyd. Os oes fforc mowr gyda chi, mae jyst yn torri yr menyn mewn i darnau bach. Beth ni'n neud yw gorchuddio y blawd gyda'r menyn a'r menyn gyda'r blawd. Fel dy crumble. Fel crumble. Gwmwys fel crumble. Fel bethau chi, mae hwn yn flawd. Mae hwn yn flawd, yw'r gair. Bywiog. Sgafn. Sgafn. Ydy? Tan bod gyda chi brwsio'n bara, does dim rhaid bod nhw yn rhy fach. Nw'n i stopo fyna nawr. A wedyn fi'n dod i siwgr brown. Mae'n well i chi. Mae hefyd yn rhoi bach o liw. Mae'n neud e'n fwy eiraidd. Cymysgu hwnna i gyd mewn. Gwasgu nhw'r dwpe allan ohono fe. A wedyn, un wy i ddod â'r cyfan at ei gilydd. Felly, ddodwn ni un o'r rhain. Fi'n torri fe mewn i bowlen bach yn gynta. Felly, os oes y plisgyn yn mynd mewn. Ie, wy gytre, wedi ni pethau. Ma fe, mae'n ei gwaniaeth. O'n i ieir bach newydd tua pythefnos nôl, a maen nhw'n dodwy'n dda, mae'n rhaid gweud. Fi moyn ieir. O'n i wedi gobeithio. Falle Lenny amdani nawr. Cer amdani. Da'r plant wrth i bodd. Ie. Yn joio'n weekend ti ni, felly bydd yn handi gael i rhai hefyd. So, cyfuno hwn i gyd gyda'i gilydd, a beth ni'n neud, really, yw fel sgonen bach. So, fi'n defnyddio cylleth fan hyn. Credwch ni'n y byd, drwy ddim yn un am ddod i'n ddilo mewn yn rhy gynnar. Dwi'n mynd licio sex. Felly, dyna hwnna. A wedyn, dyle hwn wedyn i ddod at ei gilydd mewn i peli bach fel hyn yn gorwydd. So beth dwi'n mynd i wneud, fi'n di just twymo a toddi'r siwgr a berwyr y sydd sy'n mynd fyna. Fi'n mynd i ddodi hwn wedyn. Os gallai symud i fan hyn, mae llwy mawr gyda fi yn rhywle. Mi'n ddodi hwn. Cofiwch, mae holl ryseitig gyda llaw prawn da, cysylltwch yn ni fel arfer fel eich chi'n neud, ond hefyd mae yna wefan newydd nawr, Cegin S4C, holl ryseitig ni, a unrhyw raglen eraill sy'n neud gyda'r ffrwythau. Ie, cysylltwch da ni. So fel chi'n gweld, mae hwn mor rhwydd i wneud. Na gyd i ni'n neud wedyn yw creu
Llain y munud gyda llawer o, Lisa. Dim problem tro yma. O, na ni te. Mae un yn barod. Licio hyder. Blas bach yn eisiau ar ei gloen, Lisa. Hint, Jyst yn ei ddod i'r hynna, gorchuddio'r cyfan, dod i fan y ffwrn am ryw 20 munud I hanner awr tan bod nhw'n eiraidd fel yna. A wedyn, beth gallwn ni'n neud yw I weini, mewn rhwng Dyna ni cael blas bach cloi te. un fan hyn. A wedyn, wrth gwrs, hifen ia. Mae rhaid chi gael bach o hifen. Gwych. Dros y top fel yna. Arbennig. O, diolch yn fawr. Na fe. O, hyfryd. So, pwdyn bach rili rhwydd, llond vitamin ec. Ni fel un, bitwch yn gloi, gwych chi fwy. Neis? Neis iawn. Hyfryd. Dydd Gwener hapus. O, neis iawn. Diolch yn fawr, Diolch, Lisa. Lisa. Diolch yn fawr iawn. Reit o dyna'r cyfan am wythnos arall. Fyddwn ni nôl efo chi am 2 gloch ddillun, wrth gwrs. Ie, elwen fydd ni'n egin, a wedyn fyddwn ni di Mawrth yn dathlu diwrnod y menywod. Ond y dilyn yn y newyddion o'r tywydd nesaf ar S4C am dro. Mwynhewch eich penwythnos. Iechyd da. Hwyl. Tara! Ni'n enjoyo hwn nawr.